Comme il est parfois difficile de se décider entre un verre et un verre. Et la question se pose, boire ou rimer, faut-il choisir? Colline s'interroge avec gravité. La question existentielle à laquelle on m'a demandé ce soir d'apporter une réponse ferme, comme je les aime, et définitive ou pas, ne nous précipitons pas, et je vous le donne en mille, boire ou rimer, faut-il choisir? Sujet d'une haute importance métaphysique, qui va me permettre d'étaler ma culture comme de la confiture sur les gueules longues comme un jour sans pain que vous tirez dès que j'arrive, pour voir enfin de quel côté ça tombe dans le coma éthylique. Et oui, mes phrases vont être très longues ce soir, mais je fais ce que je veux. C'est un principe. Boire ou rimer, faut-il choisir? Comme j'aime pas le suspense, je vous le dis tout de suite, non. Évidemment non, il ne faut pas choisir. Demandez à n'importe quel fils de poète de 4 ans, il vous répondra par empirisme, non, avant d'aller faire son délirium très mince en bon surréaliste. Comme je vois que vous n'avez pas forcément saisi la fulgurance de mon argumentaire, parce que beaucoup ont déjà pas mal poétisé ce soir, je vais vous approfondir la démonstration pour le plaisir d'aller bien au fond des choses. Pour commencer, avez-vous déjà lu un poète sobre? Le poète, pas vous. Probablement pas. C'est statistique, s'il y a peu de poètes, il y a peu de poètes sobres. De plus, un bon poète doit être un homme de goût et aimer téter son château Chinon, comme vous et moi, enfin en tout cas comme moi. Les bons poètes sont donc comme les bons coqs au vin, bien imbibés. Les exemples pullulent et je ne veux pas vous faire tanguer dessous, vous tenez déjà plus très bien debout, mais un au hasard. Le bateau ivre. Bon, on a tous bien compris que Rimbaud, il buvait pas que de la limonade pour avoir le mal de mer. Cette question étant tranchée, il reste l'interrogation fondamentale. Pourquoi, me demanderez-vous, poétiser? Oui, parce que j'ai bien compris que vous n'alliez pas me demander pourquoi se bourrer la gueule. Eh bien, parce que, comme me le disait Dionysos, dit Dédé pas plus tard que ce matin dès l'aube, in vino, poesis et coitus. Même s'il a du latin, j'ai dû le sortir de mon intimité, parce qu'ayant de la poésie moi-même, je suis très à cheval sur la langue, mais plutôt celle de mon voisin bûcheron qui accorde mieux les compléments d'objet de mon désir. Cependant, Dédé a raison. Si le vin est un lubrifiant social, la poésie est un lubrifiant tout court. C'est un piège à gonzesse. Vous cumulez les deux et plus besoin de MDMA à la dernière chance. Les exemples pullulent là aussi, comme les morpions dans le poil des muses. C'est tellement efficace que même certains musulmans inébranlables se sont laissés pervertir. Le poète Omar Khayyam, qui avait oublié d'être con, savait bien qu'un tien vaut mieux que 72 tu l'auras, lorsqu'il admet que lorsqu'une belle jeune fille m'apporte une coupe de vin, je ne pense guère à mon salut. Si j'avais cette préoccupation, je vaudrais moins qu'un chien. Car il aimait boire les deux calices jusqu'à la lie et jusqu'au lit, et puis il aimait pas les chiens. Oui, les poètes sont pochetrons et lubriques. Apollinaire commence avec alcool, et quand il fignole vite fait calligramme, on voit bien le mec rond comme un boulon qui n'arrive plus à écrire droit. Alors qu'il nous cache derrière son gros fagot d'autres œuvres majeures, mises à l'index, comme Mireille ou Le Petit Trou pas cher, ou Les 11 000 verges. Je vous fais pas un dessin, il était très doué pour les titres. Une autre propriété intéressante de la vaseline alcool-poésie est d'alléger l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre, a dit Baudelaire, qui s'intéressait beaucoup aux effets secondaires de l'opium et de la politique, et qui, à la sortie des primaires de droite, aurait déclaré « Il faut vous enivrer sans trêve. De vin, de poésie ou de vertu à votre guise, il est l'heure de s'enivrer. » Parce qu'il sait que les poètes, comme les politiciens, font des rêves étranges et pénétrants, et que depuis que Martin Luther King ne rêve plus, nos politiques manquent cruellement de poésie pour nous la mettre profond dans le fillon. Et là, du lubrifiant, on va vite en avoir besoin. Tout ça pour dire que tant qu'à crever d'un cancer du foie ou d'une nécrose du rêve, qui sont de douloureuses maladies démocratiques, autant en profiter pour lever de la gonzesse en reprenant tous en cœur avec Ronsard. Mignonne, allons voir la cirrhose.